kas prillipaelasi veel kasutatakse ja kasutatakse. Kaitseprillil, kus juures on lausa peab olema paelad, et see prill ei kuks kuhugile on. Aga muidu prillimaailmas ikka kasutatakse prillipaeluga. No, kõik prilliklaasid ei ole mitmevaatelised, sai lihtsalt see üks prilliklaasi tugevus ei täida oma kõiki funksioone, siis kas sul on prillid näiteks lugemiseks või kaugele, sa pead erinevate tegevusteks selle prilli eest ära võtma, siis jah, ikka kasutatakse prillipaela, sest see prillipael on vahest turvalisem, kui lihtsalt seda kueksid eest ära võtta, panna pea peale on ju, või panna siia üldse pluusi vahel on ju, et prillipael võib olla sellistel kiiretel tegevustel palju turvalisem ja lihtsam lahendus, ikka kasutatakse. Isegi paeltele tehakse eri disaine, aga noh, need kividega suured mulle meeldib, siis kui paned toosi, siis see kõik kriimub sinu klaase.